Hej, tikilluarit, Miss Dalager Beautyma, uanga ateqarpunga Dagmar, immaqa aterilikkaarsimassuarsi, ullumikkut eqqartussat pinnersarneq 5 minut ingerlanerinnaanni imminut unammillerpunga, taama sukkatigisumik imminut pinnersarneq ajorpunga, nuannaraara eqqissiivillunga pinnersassallunga. Nujakka eqqarsaatigissanngilassi 5 minut iluanni suliarisinnaannginnakkit. Taava kisianni pinnersarnera 5 minut ingerlaneranni ingerlatissuara. Filmiliutitaarnikuugama allamik taamaammat immaqa eqqumiikannersinnaavoq immiussinera. Aajuku imaarisartagai pinnersaatimik nassartakkama iluanni. Sanilliuvoq, pisiniarlunga ataatsikkoorsereerama tunisinnikuugama, pinnersartinnikooriarama sanillimmik. Taanna puua eqqaalaareerpara, taava kisianni iluaniittut niussuakka sukkaneruniassagama ujaassaqattaannginnerussagama. Ui. Taakkunani takujumaarpassuit atornerikka. Taava minutsilersuutiga ingerlatissuara. Massakkumi immaqa aallartiinnariaruma pissanganaq angunngitsooriaannaavara. Aallartippara. Taava aallaqqaammut primissuunga, primeri taskimi iluaniinneq ajorput, nalinginnaasumik kisianni primeqqaartariaqa unnuk soorlu sulereerlunga anissamaaruma pinnersartariaqarlunga tassanngaannaq pilersaarutaanngitsumik, soqutigivallaarneq ajorpara primernissaa massakkut, unnuup tungaanut sulisussaariarama primeqqaarusuppunga. Nalinginnaasumik face primerimik primerneq ajoraluarpara kisianni uani taamaaliulerpara. Taava børstit atugassakka nassartanngilakka kisianni uani 5 minutsiinnaariarmat pisariaqarsoraakka nammineerlunga atussallugit. BB creamiinnaq atorpara atoruminarnerummat ulluinnarsiorpalaarnerullunilu. Makkuttartara qalipaataa sakkortutinnerusarpara pissutigalugu qalipaatikka tassani allanngorarnerugami. Maannginaalaangaatsiarpara. 2 minuttereerpa. Naammakkallarpoq. Taava Max Factoriminngaanniit Smoky Effect una atussuara. Uu, 2 minutsiinnanngortoora. Taava immaqalaannguaq qallissuakka. Immaqami oqaluttussaanngikkaluaq. Taava qallukka. Qaangiuttoorpoq. Immannguaq. Tassalu tamaanga killippunga, immaqa 10 minutserpara. 7 minut. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, illit sukkanerusumik pinnersarsinnaagavit torrak. Taavalu nuannarigukku thumbs up-erniariuk, takoqqiliivippugut. Bye.